E tusa ma mea tonu na tutupolo tusi le tusi Mamona, o stasi molmau ia Iesu Keriso. Ina umawaele taua tele man matau te kumora. Whauta, o sa Nifae o ena sosola atu lau ele saute. Sa ilia e salamana, sa ia o ina whao matia i latou uma. Masala to fasio tia fo ilo utama. Ma o totoe na o aula e Tusi le tala whaano noa o le wha umatianga o Tagata. Pela to te fasio tia au o te le Iloa. Ona ole ata wale bea wha moe nga faavavega lenei. Se ia whatau nuu ana Folafolaga uma. Ona e au mai ai whafo mai le lalolangi, nei feagaiga ma perfetanga, na tusia i le ao le li. E o mai, e beisia i o se tasi, o lo o tautala mai i e uoti. Ua whaari mai le li ia te au mea te tele ma le o fofongia, e whatatau i mea wa latou no mai, ma i le nā aso le ao o mai ai nei mea i a te outou. O te tautala atu ia te outou, e bei o tou whatasi mai le te minei. Ai, tō te le o iai. Ai whaahauta, ua whaari mai outou i a te au e Iesu Keriso, ma ua o Iloa autou mea o whai. Aua to te whaasala ia te au, ono lo ule toa, a ia outou abatu le whawhetai le Atua, ina ua ia whaali atu ia te outou o mātou le toa, ina ia toa o hao ia sili atu na tō popoto, nai lo i mātou. Ele i wha o mati hao, ma au te le wha ilo atu lo tangata Isaraelu, ona lato te whasiotia umatangata o Nifae, e le whawhitia le Keriso. O te le whawhitia le Keriso. O le mea lea, o te whelua i solo ai i so se mea ma whaiona o walu iai, mo le pui nga o lo lava ola. O te tusi atu ne ia uso o salamana. Ma o te mna o ia latou Iloa wa sili atu i le faasaoina ma le 2 umavae, talu ona tuina mai o le whailongo le fio mai o Keriso. Ma o te mau whailonga ina ni tala whamau, peha umona o tau tala atu ni nei upu i titi le apopoa i atu ia te outou. Whaauta o te apopoa i atu ia te outou, peha outou faitauina ni mea, Pea whai atu sai mari whina poto le Atua, ia outou faitauina, ia outou manatua le lofa mutimuti vale tele o le li i whanaunga tangata, mai le whawhanga o tabu, se ia o le teime le outou maua nei mea, ma mana tunatua ia outou loto. Ma pea outou maua nei mea, o te apopua i atu ia te outou, ia outou wole atu i le Atua, le ta faavavega i le swafa o Iesu Keriso, pe ua le moni nei mea.
Ma a faito te o le hatu ma le loto whamaoni, ma le manatu moni iai, ma le whaatua i a Keriso, o le aia whaali mai le moni o ia mea i a te outou, i le mana o le nganga paia. Ma o le mana o le nganga paia, e mawhaiano to Iloa i le moni o mea umalava.